chung konun hlimna thuruk bungsom nga parukna incho harle inti hlim amamo clearna hleiluak mitam takin sakhuana hi in opna hlo om tak thir tianga in opna anga an ngai thin chung hode chu an su aswalna awang le an ngai to na adiklo awangin lungai le beidongin an omreng thin an thin lunga mangai na an tla chama an mel an tidur thin sualna nei lo thalai tele midang te hlimna reng chuan an ril ruwa natna ape thin lim taka omte inti hranna te po hi sual vekanga in englai po a tum rengle orol vin rengin an oma an maya al kadra in chul ang main an mai an ti thim tlat thin hetiang hi clearna hleiluak chi khat chu ani midang la chuan mishing ten hrisel na tha kan nei theinan hlimna le ril runom na kan mamu ani ti in ni tin hlimna thar an zong thin ril ru ti phur theile ti tho thei chau an ngai to in an zonga chutiang an mulo chuan an om thiam lo chutiang po chu Christian dik anilova clearna hlei hluak chi khat dang mai ane Christian nun phung dik le Christian te thurin chu mishing te tan hlimna bul ani a chu hlimna chu asan zia te thuk zia te azau zia te thei anilo nun na ti hara ti thathauna Christian te chuan an taksa le an tharau chakna te chu lalparo puina atan an man theinan inti tharle an mamo chau nilovin sualna nei lo incho harna tele inti hlimna te chu an nei thin tur ani chutiang incho harna le inti hlimna chi chu omzenei manglo le thil ho mai nilovin rilru le taksa thanlen na atana thani ro se inti hlimna le incho harna te chu ale lam le lama rilru ti sang theile thatna pe thei thil ani turani Christian te chuan an cover in ngat an tho tur chu hlotling taka tho tur ani na tho thaber amamo em taksa in soi zoi na hi alo thlona hun khoral na anilo taksa bung sang tin reng le thazam tin reng ten an na thataka an tho thei theu nan taksa in soi zoi amamo ani thluakin na a tho reng hun a taksa bung sang dang an chol reng chuan rilru le taksa le tharau chaklo na na satak anei tirani taksa hrisel na alo chia chuan thinlung phurna te hlimna te an lo chuaya nguina le rilu suang tuana bollo alo chuak thin muthun le tho hun hi dan dik tak nei amamo chol hadam hun te incho harle inti hlim hun te le chik taka thil ngai to hun te kan nei bok tur ani sikul no pangten chol hadam an mamo lekha chiar nangota an hun in petetan chol hadam an mamo rilru hi englai po a thil ngai to rengin aom tur anilo chutilo chuan kan hriat na khol pui chu alo chemayang taksa ang bokin rilru po in soi zoi amamo ani office na thokte po office na tho hau tak zia le mamo zia hi mitlem te chawin an tre chuak thiam ani ni tinin cholkar tinin an na tho ngai thokin an thluakin thil tam tak an ngai to a an taksa le an nun na te chu an ti chaw thin chu tiang mi te po chuan an ril ru ti thar le na zongin an chung te nen akha tokin in ti hlim na an nei thin tur ani office na thokte tan aruala chol lak le chutri a thei vek don lo awangin pahni khat lek lekin chol in lak chok sela ala te mun midangin lo lo in lo thok sela chu tianga in chokwal thei theu turin rem ruat hlom ro se